Lëstownik i krôsniãta. Béł so rôz lëstownik, człowiek dobri i robòcy. Ju lata lateczné òn roznosziwôł òd wsë do wsë, òd pùstków do pùstków, òd bùdinka do bùdinkù lëstë, gazétë i paczétë. Czë bëło dobré wiodro, czë lëché, nen lëstownik zjôwiôł so kòl lëdzy wiedno. Na zymkù, òb lato i w jeseni òn jezdzył na kòle. A òb zëmã, czej bëłë wiôldżé smiotë, krzëkwa czë slizgawica, tej òn brôł krëkew w rãkã i chòdzył piechti. Jegò nié le lëdze barzëczkò lubilë, ale i téż domôcé zwierzãta. Czej jesz gò z daleka widzelë, tej òni z ùcechë wòłelë: „Hi, ha, ha, ha”. Zaś mùrze: „Mu, mu”, szopczi i maczi: „Me, me”, ptôszë: „Hau, hau”, a pùjczi: „Miau, miau”. Ale nadszedł czas, czej nen lëstownik béł ju dosc stôri i corôz to słabszi. Jemù jednak wcyg so zdôwało, że òn béł jesz dosc młodi a mòcny. Kòżdégò dnia, jak przedtim, lëstownik wëchòdzył rano z dodomù i szedł w tór. Sfòrtowôł òbéńc le pôrã bùdinków i béł tak zmachcony, że dali jic ju ni mógł. Lëdze so gòrzëlë, że na czas nie dostôwelë pòcztë. A czej lëstownika spòtikelë, tej gò szkalowelë. Lëstownik sóm so jiscył i rozmëszlôł, co robic. Bëła zëma i òn sfòrtowôł òbéńc pôrã bùdinków, a ju dali jic ni miôł mòcë. Na drodze stojałë pùsté sónczi, zaprzëgłé w trzë pôrë tuszów. Lëstownik sôdł na nich, żebë përznã òdpòczic. W nim òn ùzdrzôł czilëdzesãc krôsniãtów, chtërne wzãłë jegò torbã z lëstama i zwiornãłë na nëch sónkach. Òn przëszedł nasowiałi dodóm, sôdł na łôwce przë piéckù i gôdô sóm do se: „Co terô mdze? Co terô mdze?” Kòl wieczora przed chëczą lëstownika zadzwãczałë dzwónczi. Czej òn wëzdrzôł bùten, tej ùzdrzôł krôsniãta, chtërne mù przëwiozłë nazôd jegò torbã. A òd lëdzy òn dostôł wiédzã, że krôsniãta rzetelno rozwiozłë całą pòcztã. Terô krôsniãta kòżdégò dnia pòmôgałë lëstownikòwi w jegò robòce. Nôprzód lëdze so ni mòglë do krôsniãtów przënãcëc, ale pózni, czej jich jaczis sztót nie widzelë, tej tãsknilë za nima. Krôsniãta rozwòzywałë pòcztã czile lat, jaż do smiercë lëstownika.